Guys, daghan natin mga hunter dari guys. So daghan na nangita guys. Ayan, hunter na to. Good luck. Okay. Natay dua ka hunter nangita. Good luck, good luck, good luck. Ayun, oy, good luck tol. Congrats. Sige. Tapa isa. Mita lang narana dia ah. So daghan ay hunter diri sa nasipit mga idol. Ayun oh. So bibo na. Oops. Gamay na lang. Uy. Doon na kahit to. So yun.